Hey guys, welcome back to the channel. No intro, let's start. Let's go, fam. Let's go. Let's go. As I don dey date una sister like this, eh, anybody wey find una trouble, una come meet me. Eh? Una go dey find trouble. Eh, brother. See, na that one, na him find our trouble. Yes, that day, he say he go beat us. Yes. Yes. Na him be this. Yes, na him, na him dey threaten my brothers. Yes. Na him dey threaten my brothers for this zanga. See, eh, give my phone, give my phone, give my phone. See, my brother go discipline you, eh. Hello? Osakpolo, carry my beret and tools come 44th Street. Dey come. Na, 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 e don cast. I wan kill person like this. I dey give me whole life. So you no get Ah, babe, you cooked? No. Enjoy. No, she's not cooked. Just enjoy. Babe, I'm not sure about this food, though. You know that Evelyn is using her menstrual flow to cook for you. That's disgusting. Guy, wetin be this? No use me taste that food, though. This food no go sweet. The babe no sabi cook. Are you a servant of the devil? You wey be tongue dey complain. You no dey ever pity throat. Me wey food go dey pass through. Abeg. Na know say na me go still feel am pass because na me the food go just dey inside my body. Abeg, eh, see, e go better if she taste the food before you. Babe, this one is your first time. Can you just taste the food first? Taste and confirm. There's nothing wrong with the food. I don't know. You dey eat ogbono, oga. You can eat. You can eat, man. Know your level, your easy. You never see how they say me no chop slay mama food. Wan kill me. Ẹ̀gbọ́n. Kó ṣì kúrò níbà kó jẹ́. Okay, ó ṣọ̀gàn, wàláì. Bàrárì. Shey you dey mad? You no go do your coat of arms, ṣé o ṣe? Baba, no vex, no vex. Ah, ah, coat anyhow. Side dey waka. See, you no see me the way I dey waka. Why you dey waka like that? Ṣé o ṣe? Baba, me I dey do. Oya, Ace, oya, Studio Kolo, this is your time to shine. See that guy wey wear red wey dey come like this. A máa tẹ̀ sójú ẹ̀. You understand? So once you near am, like, you give am like this, he go wan follow you, go rush him, man. I'll call you say call person single. Aṣere, come on. Mo dey go. Oya, the guy don dey come, the guy don dey come. Come on, Ace. Put am for him body, go jam, bro. A Man U fan in this season. Kò fẹ́ gbà fún. Ẹ gbọ́. Ọmọ Tadaro. Ah. Jehovah praise it. Thank you, Jesus, for saving my life. Okakaki, Umu Chineke. Alune. Hey! My fans blow me up. My lord, this chinch of a man that calls himself my nonsense husband. For 5 years, I invested my life, my energy, my soul, my body, my spirit, my blood, my everything into this idiot, and he has the guts to cheat on me with this man. Chinch. 5 years. I want a divorce. And I want 50% of his nonsense. 50% is my man. When he doesn't belong to, shut up. What does she have that I don't have? Hey, she has. Assassin. Assassin. I'll put you in the asylum. Hey, your mom sent me. I'll be done with this case as soon as possible. I swear to God, my lord, my client here is innocent. I mean, his only crime is that his senses were assassinated. I mean, will you see an asset and not access even though you already have an asset? I know this talking rubbish. Hey, I'm assimilating. As you were saying. Thank you, my lord. Assisting my asset, she didn't ask a question. If you can take care of this asset, would you accept? I can assure you, I can. If there's anything we should put under, is this case and not as under. Because my client here should be treated and not sent to prison because he was involved in an accident. I'm done. You dey whine? Oh my goodness. SK. My guy. Jesus, wetin be this one now? Which kind of this? My brother, no Oh, I don't like this thing. I don't like this. No vex. I don tell you say no vex now. Shut up your mouth. Be like say you no get respect. I'm going to 40 years. You be very small pikin. Me and you no be mate. You never reach 16 years. You don do, wetin happen? You dey shoot me for my face. You no fit even tell us sorry. Wetin happen? You cannot say simple sorry. You can't say sorry. Be like say you don dey know man. Just comot your hand for my face o. Comot your hand for my face. I no be You dey knack my hand. I no be small pikin again o. You small girl say no be small pikin. Wetin you don do now wey you don Bros, I no be small pikin. Anything wey adult dey do, I don dey do am. I don dey do am. You wey be adult like say you don. You beat me. Beat me. Comot my hand. You dey whine. You're so annoying. Mop my face. One, two. Mop my front. One, two, three, four. Ma, see you. Dey swear for you. Oseski, abeg, no vex. That update wey you dey talk about yesterday night, sleep dey my eye, no too hear am. That betting channel wey you bet that one. Pro stake. Pro stake. Pro stake, they dey call am. Yeah. Yes. Betting channel. Now I dey use. Dey deliver daily updates for any match. Daily updates, sure odd. You no understand. Daily tips. And then you bet that your game. Bet. When you win. Their link dey my bio now. I put their link there for my people to fit click so that make dem join their Telegram channel, because na Telegram. They sharp for Telegram. They dey sharp. They dey give update now. Now they give Peter that update wetin boss heavy last week. Serious? I don dey go. Pro wetin? Pro stake. Pro stake, abi? Yeah. Pro stake. Na make you dey knock the door before. No vex, no vex. E dey urgent. I need money. Jesus! My hand o, my hand, my hand, my hand. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Hallelujah. May the blessings of the Most High come upon your life in the mighty name of Jesus. Amen. Today's teaching is not about prosperity, salvation. I title this message, The Act of Cleanliness. What did I say? What did I say? The act of cleanliness. It's next to godliness. If I be a man of God, listen to me. Everyone under the sound of my voice, listen to me. This is a critical time. This is a what? Critical time. This is a what? Critical. This is an injury time. Oh, shut, lock those doors. Lock those doors. Listen to me. Are you hearing me now? Let God be God. Let God be God. The word I'm about to share with you would hurt some people's ego. It won't sit well with some people, but it's not my business. I'm a vessel of God. I'm not here to massage your ego. If you want to massage your ego, go to the spa. Are you hearing me now? Are you hearing me now? I'm not here to massage your ego. Don't come to the house of God thinking you want the pastor to speak the things you want to hear. Not in this church. Exactly. Not in this church. I went to church on Sunday. They I will say this once and once it is. Preaching that same thing. If you want to write, it's the time to write. The ministry of God is not designed to please you. That's true. It is designed to teach you. That's true. Write it down. Where's my pen? What did I say? Write it down. What did I say? Write it down. The ministry of the Father is not suited to please and massage your ego. It is designed, written to teach you and uplift you. If you have a problem with it, you leave the church. Exactly. And it's not for you. Listen to me. I hear so many Christians say their affirmations. God wants me to be successful. God wants me to be fruitful and multiply. God wants the best for me. But do you know that God also wants you to have a good breath? You didn't know? You didn't know? Do you know that God wants your mouth to be smelling well when you are talking to people? Exactly. Wash your teeth. Wash your teeth. True. Cleanliness is next to godliness. It's not a joke. You say you are a believer and a tither. You sow seed. Yet your personal hygiene is in the dustbin. You walk in somewhere and you are smelling like abattoir. You think that glorifies God? You have never been more wrong. Some of you, your personal hygiene is nothing to write home about. You think God associates himself with dirty people? No. You think he's proud of you? No. You think God is in heaven say, "That's my son, he has body odor"? Oswald, Oswald. Oswald. You think God is saying, "Oh, that's my son. He's synonymous to Abadion"? And yet you are reading your Bible, but your personal hygiene is a shambles. Listen to me. Now let me tell you something in case you don't know. The heavens have not been happy for weeks now because of your bad breath. As a matter of fact, some angels are not even coming to duty anymore. They are unhappy. Because every time you pray for breakthrough, it's with your smelly mouth. Wash your body before you pray to God. You don't have a personal hygiene. You say you are reading scriptures. Did the scriptures tell you to be dirty? People come to your house, they can't drink. You can't give. Some people cannot drink. At some people's house, you can't drink a cup of water in your house. Because their cup is smelling. You can't drink a cup of water in your house. Cup is smelling. You think God associates himself with dirtiness? It is important. As young men and women, as Christians, believers, you maintain a lifestyle of cleanliness. You come to church, you sweep and sweep. But in your whole house, there's maggot in your pot. There's maggot. And you say, "Oh, I was just lazy." You think the maggot came only this morning? That's a heavenly maggot. That's the spiritual maggot that grew overnight. I pray that God will give you the grace to practice a Christian life of cleanliness. Jump up on your feet. Pablo! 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 This Pablo sef, na so trek you dey trek? Pablo, you sef too make buy motor na shoe. I dey buy my motor parts small small. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone. Ah, Pablo, you no dey buy your motor part finish. Alpha, Pablo dey call, Pablo dey call. Hello, Pablo. Hello, una come follow me celebrate, my motor part don complete o. Hey, Pablo, motor part, motor, motor, go. Are you playing? What type of plane is this? Pablo, wetin be this? This motor go get accident, eh? Beyond repair. It's finished. Why you running? Why are you running? You said you, why you run? Oh my goodness, that's jokes still. Come on. That slap looks fake. I no go play again o. I no go play again. You beat me before. You dey tell me say you no go play again. We go see for here. You slap me no. You dey, you no slap me. We go see for here. If I win, you tell me say you no go. I no go play. Shit, if I win you. I say I no. Funny people. I no go play. Tell me say you no go play. If I win you, tell me say you no go play. I no go play. Our mumu no too much. If I win you, tell me say you wan cheat me. You wan cheat me. Tell me. Yeah. No be juju be that. I will soon beat someone's child. That made no sense. Who they call Onyenekwu now? Hello, this is Floxy. How may I help you? Hello, beautiful. This is to confirm that this is Flora, right? Of course, she's the one speaking. Na me dey spoke. I'm the owner of this phone and I'm speaking. Okay, madam, this is Palmpay. Hey. We are calling you because you are owing money that you haven't paid before. Abeg, oga, I don't appreciate deceit o. Why una go call me in a deceit form? Don't allow me to end the call. Madam, do you realize that you have been owing this money for 2 months now and you have been missing our call? I know say I owe money. Person wey owe money no dey drink water keep cup. Just to inform you that the 30,000 naira that you borrowed is now 50,000 naira in How the 30,000 naira that I borrowed turn to 50? It's local interest, ma. You dey add interest for me. Una get mind o. Madam, if you no pay this your money, your BVN will be blocked and obstructed. So na only BVN be the criteria. You would have told me now. I for borrow more than what I borrowed. I didn't know say na only that one. You won't be allowed to enter inside any bank. I didn't go to bank. I no dey go bank. Na politician dey go bank. I no dey go. Just to let you know that your surety is in trouble. As you have not paid, your surety will be warranted. Who I use for surety again? I don forget. Who did I use? One Mrs. Ducky. Oh, Mama Ducky. That's fine. Na she, arrest her. I don't know that. If na she, lock her up, do whatever. Madam, okay? PalmPay no go borrow you any money again. You realize, abi? Eh, no, una no borrow me again na. What PalmPay cannot do, other ones go do. Babe, why did you come inside me now? What are we going to do? Babe, calm down now. Calm down. See, don't worry. Just take these drugs. I think it's going to help. Let's try. In position. All right. Member of training. Today is finally the day I will prove to the world we are better. If you know your pull-out game is not good, use condoms. Please, use it. If your pull-out game is not good, use condoms. I'm begging you in the name of God. Here we go. Yes, those are the sperm. That is the egg. What's your assessment? Sperm are about to attack the egg. Bombastic side eye. Hey. But then I couldn't do it. I found love. Hello? Babe, I missed my period. What do you mean you missed your period? Shebi you took the drugs I gave you. This is nothing but a man joke. That is on 3, 2, 1. The past 3 days now, I've been drinking garri. You want me to see money to raise the child? Zazu, I am Babu. I live in the zoo. What is that video? Use protection, I beg you, no more. They call me Tenkobo. I don't like wahala. I don't like too much. What are you looking at? Oga. You dey craze? Which one is why I dey pick you? You wey go that place go dey urinate. You know say men dey pass this road. You go there go dey sample yourself. Why I no go? Why I no go pick? It's not wrong. It's not wrong. Eh? No problem. We shall see. I will report you to my sister. My sister will visit you. Trust me. Are you serious? My sister will visit me. It's not wrong. I hope say she fine o. But also it's wrong. Ugly girls no dey visit me o. Make sure say your sister fine before she go visit. It's not wrong. God, which time again you go piss here? But it's wrong at the same time as well. Right? Yeah. Hey! Run o. You don't need to know who I am. I don't understand. Why do you have to pick that girl? Which girl? The girl I was trying to urinate. Okay, na you be the person wey she say she go send give me. I even tell am say make she make sure say the person fine. True true, you fine. Jesus. Go dey go. Go where? You dey craze o. You dey mad. Wetin dey bring that one? It's like you are stubborn. It's not you. You no get sense. Don't you ever walk out on me. Or wetin go happen? No, otherwise wetin go happen? This no get sense. Your father idiot. Hey! You get for go bring person wey dey considerate instead of this kind nonsense sister wey she get. How dare you walk out on me? Understand? Yeah. Wetin dey worry this one? How dare you pick my sister? See what is going on? Do you want me to kill you? I go, if you no, I go lose you. Yeah, if you want to kill somebody, kill somebody. Stop making present past question and answer. Which one is, do you want me to kill you? If you're a spirit, you get power to kill. You don't need to ask me. Just do pim, I die. So why asking me? Very informational question. You want me to kill you? It's not possible. Sense. Guys, say no get sense o. Hold the glass. I'm going to kill you. Me. Now even road to go to I cannot take. Kill him now if you want to do it. First ask am, do you want me to kill you? Which kind of information be this? Are you trying to make inquiry? You want me to kill you? Wait for just do pim, I die. If you want to do something, do something. No dey burst my eardrum. You wan burst my eardrum? No dey. If you wan take action, take action. No dey do ee. Which one be ee? You too ee. E be like say me and you don dey too do over familiarity. I don dey too play with you. If you know say you want, you know, if you know say you be spirit, you no wan die. Cross this line. You are telling me? Cross this line. Our mumu no too much. Because I don dey play with you. Cross this line. Nonsense. Chidi Ade. Nonsense. I no even know rubbish wey una go just say. Don't you dare move this car, this car, this car. If you dare, I'll send accident for you. That nonsense be this one. If I move, see, make I tell you, that thing wey you dey look for, you go see am o. That thing wey you dey look for, you go see am. Sister, you think I'm afraid of you? You go send accident. Me and you go soon get that accident now. Hey! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. If you know, you know. 3 hours later. Hey. Yeah, hey, come and kill me now. The fire wey you go kill, thunder fire you get ashawo. Oh, God forbid. Not me go kill. Not me. What is going on? The video makes If you look me, this man go kill. How many hours in the life? We must learn a lesson. If you know, you know. If you know, you know. Hello, uncle. Eh, Nnamdi. Uncle, can you hear me? I can hear you now. Network is better here. You said the money I should. So I was saying, You look like Cinderella. That is the mermaid, please. That is the mermaid. Eh, Nnamdi, let me call you back. We'll talk later. That's the marine spirit, fam. Don't be smart when you do That's the marine spirit. No, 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 no. How are you? What is a fine girl like you doing all alone in this kind of place? Go and ask your grandfather. I just came to collect some fresh air. Oh, you came to collect fresh air. Yeah. Wow, wow. That means you live around Okoya? Yeah, I live around. Even me too. I don't stay around, sha, but we came to sell one of my guys' land. He's dead, you understand? So we share this land among our friends, you understand? So my part, I came to sell the part, you understand? I just said I should come and do call, you understand? And also fine guy. Say, let me say hi to her. Neighbor. Me waiting. Hey. Longest time. I want to see you, man. Hey! What are you do for here? Okay, that's your neighbor, okay? Yeah, we live together. She came to greet you. Yeah, we live together. Obi. I just came to collect some fresh air. Obi. It was at this moment that he knew. What is that? Fucked up. For holding my hand. They can't disappear. Blood gonna They can't disappear. Hey! Thank you, my dear. Run, oh. Come and hide here, sir. Thank you, my daughter. Thank you. Hold up. Wait a minute. Oh my God. Oh my God. Dem don kill a body. Now who kill a body? Yes, this is true. This is true. That's okay. Engineer! Yes, ma. Do you know what I want you to do for me in Ghana? I want you to build a 17-bedroom apartment for me in this location. 17 bedroom? Chai. That's why I came all the way from Nigeria. Yes. I'm gonna give you a call by next year. Next year? Yes. That's impossible. I beg, get out, impossible. Jare. Eh? You were not informed too. Import and export. 1,000 USD. Omo, na to go back Nigeria, ma go change this card o. Eh? Because this Ghana, if I start dey find aboki up and down to change this card, dem fit go catch me. Chai. $1,000 no small. Omo, Nigeria, here I come. No, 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 no. Oga Lady, where you dey go now? Omo, I wan go Nigeria, ma go change this my gift card for my aboki o. Chai. Na gift card dey carry you dey go Nigeria? $1,000. So you go fit do your mobile phone online? Online? Yes na. You never hear of Flex Exchange? Flex Exchange. Flex Exchange dey Instagram, dem dey everywhere. Eh? Their number na dey show for the screen, so if you contact them, all right for Instagram. So if I message them now, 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 dem go change this card for me. If it's Say na the gift card wey you get, dem go change am for you instantly. Ah ah, na im be say this Gala go sweet o. Yes o, Gala Oga Money Boy. That video made no sense. If you skip this video, it's for your own loss. Proverbs 19 verse 4. Wealth maketh many friends, but the poor is separated from his neighbor. You see you watching this video now, you will never be poor. God will make you rich beyond human imagination. He will separate you from fake friends. You see this video, if you believe, like, comment amen under this video and share. That is a good prayer though. Ah, God, God, God. Which kind of life wey person dey live like this? Eh? Wetin I never do for this life? All you need to enter this head? Eh? Kai! Wetin remain make person do now? Eh? This is that people. Okay, I know what to do. I know what to do. No wahala. People join stealing. On God. On God. On God. I say on God. Say on God. So na this kind thing wey rich men dey enjoy. Choi! Life wire wire. I don arrive. No more job searching. You dey whine. I go scatter everywhere. I go shake ground. Dem go know say I don arrive. I say one name na God o, ngwanu, one name secure the bag. Hey, I forget your sorrows. I say one name secure the bag. Hey, I forget. This man. Yes. Yes. God have mercy upon us. They are coming. They are coming again. Eh? We are in battle. We are in battle in this world. Jesus, Jesus, We are in battle. Jesus, we are in battle in this world. You cannot sleep. You cannot We are in battle. We are in battle in this world. Father, my son, I was coming to your place. Hope there is no problem. Father, I think spirits are haunting me. Spirit? Evil spirits. My son, what happened? Father. Okay. Excuse me, sir. Sorry, sir. Excuse me. I ask you wan buy sculpture. Yes. 13 million. Straight. Sir, if you come meet me by this time tomorrow. You have sculpture? Sir, I get better sculpture now. Sculpture, original, ogbonge sculpture. I will meet you here tomorrow morning. Tomorrow morning, I beg, I beg. No be juju be that. This man. No, now. There's no way you will. Ah, there's no way you touch that. Don't even touch that. Jesus! Still me. Father, but why are you running by this time of the night? My son, I've offended God. Hey, because of money, I sold the statue of Mary. What? Hey! God is angry with me. May God not allow them, make them kill you. How you go sold statue of a, ah, goodness me. I'm not, like, technically I grew up in Catholic. You get me? My grandmother is Catholic. You get me? So I'm technically a Catholic and a Protestant. I do go to those two, like, different churches. I go to Catholic and I go to normal church, like Protestant normal church. So a Catholic. And back those days when I was a Catholic, we used to go and pray in Mary. And one day, as I was praying, I opened my eyes. I literally, fam, I saw the Mary, the statue of Mary blinking. Like, literally, bro, it was a statue that they made, and there's no way that she'll be able to blink. I saw it with my two eyes when I was little. Statue of Mary was, she just blinked once, like the two eyes just close and open so fast, pa pa. I saw it, I froze. I was so scared. I froze. I was there till my mother, my grandmother touched me. I was like, she picked me and she went to go and sit down. We used to pray, like, before we go to the church, We pray around the statue of Mary for mercy and for cleanliness before we go to the church. Then after that, we pray for her guidance to go home. It's just like that. I was once a Catholic. I still go to Catholic church, but yeah, I don't see anything bad in Catholic, or I just, church is a church. So if I'm worshiping God, that's what I care. So guys, thanks for watching. You guys enjoy. Make sure you guys subscribe. Thanks for watching, and then peace out.